الفاتحة أن الله يفتح علينا فتوح العارفين ويفقهنا في الدين ويعلمنا التأويل ويهدينا إلى سواء السبيل ويفرض على قلوبنا ما أفاض على قلوب عباده الصالحين وأن الله يرزقنا العلم والعمل ويحفظنا من الزيغ والزلل وأن الله بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يغفر ذنوبنا ويذهب ويل قلوبنا ويجيرنا من مضلات الفتن ما ظهر منها وما بطن وأن الله يجعلنا من المقبلين والمقبولين ومن الفائزين برضا رب العالمين في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يصلح العباد والبلاد ويرحم العباد والبلاد وأن الله يلطف بنا بالمسلمين في جميع أحوالنا في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يحفظ علينا الإسلام والإيمان ويختم لنا بالحسنى في خير ولطف وعافية إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم خير البرية ولا من هو بشيخ ولا من هو بسلامنا الصالحون ولا من هو بشيخنا الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه ووالاه أما بعد قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Puji dan syukur kembali kita panjatkan kehadirat Allah yang memberikan taufik dan hidayah kepada kita sekalian sehingga kita dapat kembali berkumpul di majlis yang insyaallah majlis yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kembali kita berduduk di masjid ini, kita berniat berniat i'tikaf di dalam ini masjid. Nawaitu an a'takifa bi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sajaku bahwa aku beriktikaf di dalam ini masjid sunat bagiku karena Allah Ta'ala. Mudah-mudahan keberadaan kita di masjid ini dengan kita berniat i'tikaf senantiasa mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan kita digolongkan kepada orang-orang yang mujahidin fi sabilillah, orang-orang yang menolong agama Allah, itu orang-orang yang senantiasa mau duduk mempelajari, mendengari ilmu-ilmu warisan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kembali tentang tafakur, objeknya semalam banyak, di antaranya mengingat kebesaran Allah, kemahakuasaan Allah. Termasuk di antara kemahakuasaan Allah adalah diri kita sendiri. Mengingat keagungan Allah, memikirkan kebesaran Allah, memikirkan keajaiban-keajaiban perbuatan Allah Ta'ala, itu semalam membuahkan menambah-nambah ma'rifat kita lawan Allah. Asalnya kita pinandu aja tahu aja Tuhan kita Allah, cuma belum pinandu benar lagi. Setelah kita mikirkan keajaiban perbuatan Allah, bertambah-tambah ma'rifat kita lawan Allah, bertambah-tambah ma'rifat kita lawan zat Allah, lawan sifat-sifat Allah, lawan af'al Allah. Itu kalau semalam buahnya tafakur. Kemudian
nang keberikutnya ini tafakur ini objek nang kita pikirkan adalah nikmat Allah. Kita memikirkan mangganang betapa besar ganal benar nikmat nang Allah beri lawan kita. Sudah nikmat itu nang kita pikirkan, memikirkan nikmat. Ujar guru Bahari, jangan dipikirkan bala bencana, jangan dipikirkan. Karena lamun kita memikirkan nikmat, di kitab sini disebutkan nikmat yang kita pikirkan insya Allah menimbulkan rasa syukur, menimbulkan syukur lawan Allah. Memikirkan nikmat itu menimbulkan syukur lawan Allah Ta'ala, menimbulkan syukur. Karena sifat syukur itu wajib ada dalam hati kita masing-masing. Menimbulkan rasa syukur itu diantaranya mengingat-ingatkan nikmat Allah, tafakkur fin ni'mah, mengingat-ingatkan betapa besar anugerah nikmat Allah nang Allah beri sudah lawan kita sehingga nalan itu nang dipikirkan. Wa yambagi dan sugianya anta tafakkara fi ala illahi, bahwa engkau merenungkan, bahwa engkau mentafakkurkan fi ala illahi, pada nikmat-nikmat Allah, nikmat-nikmat yang sudah Allah beri lawan kita itu dipikirkan, diingat-ingatkan. Wa ayyadihi, sama alai ayyadi sama maknanya nikmat juga. Taradub ngaranya lain, taradub lapasnya balain tapi maknanya kakak itu juga sama, taradub bil lafaz. Allati awsalaha ilaika, yang mana nikmat-nikmat nang sudah Allah beri lawan kita, nikmat nang gandal, nikmat nang halus, pokoknya semuanya nikmat nang sudah Allah beri akan lawan kita. Allati awsalaha, yang sudah melimpahkan akan dia, Allah melimpahkan sudah lawan kita, ilaika kepada engkau, nikmat nang sudah Allah limpahkan lawan kita nih. Wa ni'amahu, asalah wa ni'amihi allati asbaghaha alaika, dan memikirkan nikmat-nikmat Allah yang sudah menyempurnakan Allah akan dia, alaika atas engkau. Nikmat Allah tidak ada nang kada sempurnanya. Biar nikmat Allah nang paling halus, nikmat Allah nang paling kecil itu sempurna sudah lawan kita. Itu nang kita ingat-ingatkan dah. Baik nikmat nang kita pinta atau nikmat nang kada kita pinta, semuanya datang dari Allah. Semuanya itu kita ingat-ingatkan. Artinya jangan dah ingat kita lawan kebaikan Allah lawan kita. Itu kita menimbulkan sifat syukur di dalam hati kita, mengingat nikmat-nikmat Allah tadi. Qala Allah Ta'ala, firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, fadhkuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Fadhkuru, maka ingat oleh kamu akan nikmat-nikmat yang datang dari Allah, akan pemberian-pemberian Allah, baik pemberian Allah itu yang kita pinta atau pemberian yang kada kita pinta, semuanya datang dari Allah. Itu ujar Al-Quran, fadhkuru, ingat nikmat Allah. Artinya nikmat yang sudah kita peroleh gini nah, itu kada hasil usaha kita, kada. Itu sebabnya jauh usaha. Semuanya itu dasar pemberian dari Allah. Yang sudah dapat nikmat, ingat-ingat nang masih di bawah pada kita. Ingat-ingat nang masih banyak orang nang kelaparan, masih banyak orang nang memerlukan lawan pembiayaan macam-macam. Jadi sudah berada mendapat nikmat nang ganal, misalnya dapat nikmat harta sing balu sing luasan, dapat nikmat harta nang sing ganalan, maka jangan kada ingat lawan orang nang di bawah.
Artinya sedekah buahnya keluarkan sedikit daripada harta kita untuk membantu kehidupan orang-orang yang di bawah pada kita. Itu ngarannya syukur juga ngarannya. Mensyukuri harta yang sudah diberikan Allah lawan kita. Apa caranya? Banyak. Di antaranya memandang orang yang di bawah, mengingat orang yang di bawah pada kita. Apa caranya? Kita bersedekah keluarkan kada semuanyaan juga. Sedikit daripada harta yang kita miliki kita keluarkan untuk mereka-mereka yang memerlukan. Karena harta kita itu kada kita miliknya, Allah yang memberi. Itu Allah pulang memberikan apa nih ngarannya nih, memberikan taufik hidayahnya lawan kita. Lalu kita mau misalnya memberikan rezeki yang diberi Allah kepada kita nih, kita berikan pulang orang fakir miskin. Itu berarti kita mensyukuri pemberian Allah juga ngarannya. Mensyukuri pemberian Allah. Lamun nikmat yang Allah beri lawan kita, kita syukuri, maka Allah akan menambah-nambah nikmat itu kepada kita. Itu kalau di Quran rancak aja mendengar ayat sudah. Rancak aja mendengar ayatnya. Mensyukur nikmat Allah cagar ditambah-tambah tu nikmat yang Allah beri lawan kita. Fadzkuru, ingat oleh kamu ala Allahi, akan nikmat-nikmat Allah, la'allakum tuflihun, mudah-mudahan kamu menjadi orang-orang yang beruntung. Artinya orang yang ingat lawan nikmat Allah, orang yang bersyukur itu adalah orang yang beruntung. Itu nyata beruntung di dunia, beruntung di akhirat. Orang yang ketujuh mengingat nikmat Allah atau orang yang ketujuh menimbulkan sifat syukur di dalam hati adalah orang-orang yang beruntung. La'allakum tuflihun, mudah-mudahan kalian menjadi orang-orang yang beruntung. Dapat apa modelnya? Allah sudah menjelaskan kayak itu nah. Jadi senantiasa kita ingat-ingat tadi, ketika kita diberi harta yang berlebihan oleh Allah, kita ingat itu nikmat dari Allah, kita syukuri. Kita berikan sapali haja lawan orang yang memerlukan, fakir miskin banyak yang memerlukan. Syukuri nikmat Allah, ditambah-tambah kita tuh. Karena harta yang kita berikan kepada fakir miskin, harta yang kita berikan untuk fisabilillah dan lain sebagainya, itu kada berkurang. Ujar Rasulullah bal yazdad, bahkan harta itu bertambah sing bertambah kita tuh kada kerasaan. Bertambah terus nikmat kita karena kita syukuri. Kadang sekadar mengucapkan dapat harta sing banyakan alhamdulillah kada cukup. Kalau ingin situ aja dibuktikan ini. Kayak apa cara membuktikannya? Dibari-bariakan, disadakahkan dengan orang yang memerlukan. Kita pinandu aja orang tuh memerlukan duit, pinandu aja. Nah kita beri, kenapa kita beri? Kita banyak aja besi. Nah harta yang kita miliki itu nah, yang diberikan Allah kita tahan seumur hidup kita. Ada sing habisan misalnya hartanya, ya tuh apik aja masih memberikan. Pada sing banyak kan besi sudah apik aja masih. Kenapa? Kada ingat itu Allah nang nitipakan lawan kita. Dahal mayu benar sudah ya Allah, ya tuh merasa banyak banget lagi kekurangan. Artinya kada syukur lawan nikmat Allah, artinya kita. Wa qala Allah Ta'ala, dan firman Allah Ta'ala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, dan sungguh jikalau engkau membilang, menghitung akan nikmat-nikmat yang sudah Allah berikan lawan kita, kita pulang ada disuruh juga menghitung, ada mampu juga kita menghitung banyaknya nikmat Allah, kada mampu juga menghitung. La tuhsuha, niscaya kamu kada kau mahingga akan dia,
Kadang kaulun kita kada disuruh jauh meitong, nang disuruh itu ketika mendapat nikmat disyukuri, itu nang disuruh. Kada nang disuruh meitong kada. Bahkan ujar Allah, lamun kamu tuh hendak meitong nikmat nang Allah beri lawan kamu, kada kawa kamu menghitung akan dia sing banyakan. Nang kada kita pinta nikmatnya, nang kita pinta nikmat macam-macam nang ganal-ganal kita lawan kita Allah memberi nih. La tuhsuha, kada kawa kita mahinggakan nikmat Allah nang beri, nanti Allah memberi lawan kita. Bitu wa qala ta'ala wa ma bikum min ni'matin faminallahi wa ma bikum, dan apa saja nang ada bagi kamu, ngapa aja nang ada lawan kita, mulai nang kita pakai, nang kita makan, nang kita hirup, napas neleh, semuanyaan nang ada di dalam awak kita, darah mengalir sing bagusan, nikmat kada ada. Kalau darah mengalir nang mana sandat, darah mengalir nih mana sandat kena itu kada sehat ngarannya. Ada kita mengalir darah sing bagusan, normal pulang mengalirnya ya Allah, kesehatan darah bagus. Kalau itu nikmat juga ngarannya. Nikmat-nikmat yang ada di dalam diri kita, yang kita pakai, yang kita makan dan sebagainya, itu adalah faminallah, itu pemberian dari Allah, anugerah dari Allah Ta'ala, pemberian dari Allah. Arti pemberian dari Allah itu wajib kita mensyukurinya. Jadi wajib kita menyukuri. Namun kita syukuri nikmat Allah, jaga ditambah-tambah kesehatan. Nikmat kalau kesehatan, bahkan ujar penyakit gin anggap nikmat juga penyakit. Jadi kada merasa yang sakit-sakit gitu nah, kada merasa. Jangan dipikirkan penyakit ujar guru bahari, kalau bala penyakit jangan dipikirkan tambah-tambah pusang. Ini sudah penyakit sudah ada di awak, darah tinggi, kolesterol tinggi, ulang asam urat macam-macam timbulan. Itu jangan pada dipikirkan benar menimbulkan kena pusang jadinya. Nang dipikirkan nikmat biar darah tinggi macam-macam, tapi kau aja masih makan ya Allah, tapi masih kau aja berjalan, ya disyukuri, syukuri. Jangan pati mengeluh benar gitu nah. Asam uratnya aja belum baik, kisahnya darah tinggi bulang naik, darah ulang naik, gula ulang naik, macam-macam. Lamun itu nang dipikirkan, iya nang mauk jadinya, nang lain-lain aja banyak aja nang dipikirkan, penyakit pulang nang dipikirkan, iya nang bertambah sehari, bertambah kurus awak, ya kalau ada kerasaan. Apa bala bencana nang dipikirkan. Menurut sini tafakur atau kisah tafakur di sini nang kita pikirkan itu objeknya adalah apa saya kira rasa syukur kita timbul, menimbulkan rasa syukur. Ingat nikmat Allah, fadzkuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Ingat nikmat-nikmat yang sudah Allah beri lawan kita, mudah-mudahan kamu menjadi orang-orang yang beruntung. Nah itu nah. Wa qala ta'ala wa samaratu hadza tafakkuri imtila'ul qalbi bi mahabbatillahi wal istighali bi syukrihi batinan wa zahiran kama yuhibbuhu wa yardahu. Itu buahnya, buah natijah dari kita menimbulkan rasa syukur di hati kita. Caranya mengingat-ingat nikmat yang sudah Allah berikan lawan kita. Ngapa buahnya? Wasamaratu, dan bermula buahnya, natijahnya, hasilnya, hadat tafakkuri, dari ini tafakur, merenung, mengingatkan nikmat. Ngapa hasilnya? Imtila'ul qalbi bimahabbatillahi, mahibaki hati, memenuhi hati kita dengan rasa cinta lawan Allah Ta'ala. Sasarbaganal rasa cinta kita lawan Allah Ta'ala. Kita mengingat nikmat Allah nih,
rasa baganal, rasa cinta kita lawan Allah Ta'ala, mahabbah kita lawan Allah baganal, sasar baganal itu kalau nang dicari, nang kita tuntut sangkira hati maka man cinta lawan Allah itu sasar baganal, ya nang lapang aja kada bagaduh, kada berduit, kada bagaduh macam-macam. Kenapa? Hatinya sudah terlanjur cinta lawan Allah. Jadi kada ada lagi rasa-rasa yang macam-macam itu, kada ada lagi itu. Apalagi rasa-rasa kada diperhatikan Allah, kada ada. Rasa parak terus Allah lawan kita. Buktinya jar Allah memberi nikmat terus lawan kita. Lamun di hati kita itu tuh, di hati kita nih timbul rasa Allah terus parak aja lawan kita, memperhatikan terus lawan kita, memberi rahmat terus lawan kita. Nyaman aja hati. Yang penting hati kita nyaman pula. Makanya kita disuruh menuntut ilmu nang sangkira hati kita nyaman aja terus. Ya ilmu tasawuf ngarannya. Ilmu nang memberasihi hati. Sangkira hati kita ini kayak apakah keadaan kita, hati nyaman terus. Itu nang kita cari kalau nang kita tuntut ilmunya nih kayak itu. Biar banyak berduit lah, nyaman pulang hati nah gitu nah cari. Beratnya makan apa nih? Yang panggang sebenarnya hari ada nyaman zaman sebenarnya hari duduk aja lah. Itu bacaan pulang balapan pulang menyamannya. Yang katakan kakak itu aja nah. Makan pulang di pinggir lawang pulang, bangin angin. Bini pulang dipasti pulang omanya mana. Habis-habis tambah bini pulang kita lah nyamannya. Enang kakak itu jadi ngatakan salahnya mana aja hati. Timbang-timbang kita memikirkan nang bubuhan nang cagar merusak hati kita nih. Di antara aja dengan mengaji ilmu nang memberasi hati itu sudah memberasi hati, sudah mulai kita mengaji ilmu nang cagar memberasi hati kita, nang cagar menyamanakan hati kita, itu sudah termasuk kita mulai sudah mulai kita hati kita mulai berasih sudah. Kita bacai ilmu-ilmu nang penjurusannya ke situ masalah hati. Kadalawas ya Allah setamatan aja kita. Hadang-hadang guring kita mau tolaah misalnya apa nang dibaca tasawuf kisah hati kisahnya bagus saja. Timbang-timbang hendak guring kita memicik nang macam-macam ya Allah. Itu kada mau obati hati kita malah menambah-nambah kedukaan di hati. Timbang-timbang nang macam-macam baik duduk di majelisnya Rasulullah satu mata jua kadalawas jua satu mata aja. Imtilaul qalbi mahibaki hati kita bimahabbatillah dengan cinta kepada Allah. Rasa cinta kita Allah sesar baganal. Sebabnya apa tadi? Sebab mengatakan nikmat Allah. Aku kada meminta Allah memberi. Allah meminta, aku meminta Allah memberi. Semuanyaan diberi Allah semuanyaan. Jadi dada lalu merasa harta itu ampun seorang. Ingat semuanyaan pemberian Allah. Lamun kita ingat harta itu milik kita, ampun kita sepenuhnya, ya nang timbul sifat bakhil. Ngalih ngeluarkan duit. Kenapa? Sudah terlanjur duit itu masuk ke dalam hati. Ngalih benar mengeluarkan lagi. Kenapa jadi masuk ke dalam hati? Karena perasaannya itu ampun inya. Duit itu ampun inya. Rumah itu ampun inya. Semuanya itu ampun inya. Ya jadi sayang benar tuh. Ketika sudah ada tanda-tanda cagar meninggal dunia, nah ya nang galabakan. Kenapa galabakan? Sayang meninggalkan semuanyaan gitu. Harta nang simbanya akan beberapa tahun mengumpulkan cagar dapat anak, cagar dapat bini, ya Allah. Nyamati bini kan nang waris kena.
Babini mawaris belaki bulang nang bini na ya laki bini bulang pun mana matinya seorang uyuhnya mencari akan dah berapa tahun temang tembalik mati bini nang mawaris mau bini nang mawaris sampai idahnya kawin bulangnya aro nang laki tadi nang sugih pulang nak mana ada bawa uyuh ngapa-apainya nang itulah nang kita nang kita himati nang itu nang urang nang mana matinya itulah nang kita himati mencarinya. Jadi tadi syukuri aja itu nah kayak aja cara mensyukurinya. Ingat semuanya itu titipan Allah, semuanya itu Allah ampunnya. Kita ada bisi ampun, kita kada ada bisi ngapa-apa itu Allah. Bahkan diri kita pun Allah nang bisi, diri kita pun Allah nang memiliki. Tak ada lalu timbul gina tuh sifat bakhil macam-macam lo ingat pas itu nah sifat bakhil apik pamalar ada timbul lagi. Kenapa? Kita ingat semuanya itu milik Allah. Allah menyuruh kita membagi-bagi. Ingat-ingat lawan orang-orang yang di bawah pada kita beri, kita sedekahi. Timbul gina tuh hatinya ringan mengeluarkan harta. Timbul di hatinya itu nyaman kadang ngalih mengeluarkan harta. Artinya kada apik, kada pamalar. Yang mana apik pamalar pulang bakhil pulang mah itu dimurkahi Allah. Dan orang nang bakhil itu musuhnya Allah. Musuhnya orang-orang baik. Itu jauh dari surga, itu barak lawan neraka itu orang nang bakhil. Sedangkan orang pemurah itu adalah kekasih Allah sekalipun orangnya jahil. Tapi pemurah nang baiknya tuh mana alim pulang, mana pemurah pulang. Kita contoh guru kita bahari ya Allah. Guru kita itu mana melajari sidin pulang, memberi makani pulang bahari itu. Kan makanan bahari hanya di sekumpulan itu makanan bahari. Luar biasa kalau tahun sidin segala duitnya bayari macam-macam listriknya kan banyak kalau nong dipakai listrik banyunya gini orang bodohan berapa ribu orang bodoh banyak bandar biaya yang dikeluarkan cuma semuanyaan dari Allah. Ingat semuanyaan itu Allah nang menitipakan mensyukuri nikmat karenanya makanya nikmat guru itu saban hari bertambah terus nikmatnya. Ada istilah bangkrut sidin kalau sampai sidin mati sampai sidin meninggal masih banyak aja sampai aja mah jauh 7 turunan harta sidin dengan disyukuri bakasnya itu nah disyukuri nikmat Allah. Wal istighalu kemana-mana namanya istighalu imtilaul qalbi wal istighalu bisyukrihi. Istighal itu bahasa kita menimbulkan asal maknanya istighal itu menyibukkan bang cuma maknanya menimbulkan rasa syukur dengan Allah. Dengan apa tadi? Dengan kita mengingat nikmat Allah itu menimbulkan rasa syukur kepada nikmat Allah yang tadi yang diberi Allah lawan kita. Maka kalau sudah ada dalam hati kita rasa syukur, sudah kada berdosa lagi itu kita. Kenapa? Karena dalam hati rasa syukur ada itu hukumnya wajib. Wajib kita bersifat syukur, wajib mensyukur nikmat-nikmat Allah. Kita ingat tadi samunyaan yang diberi Allah itu luar biasa banyaknya lawan kita. Kita ingat lawan Allah menimbulkan rasa syukur. Itu termasuk tafakur juga ngadanya. Termasuk tafakur mengingatkan nikmat Allah tafakur juga. Makanya tafakur itu kada usah belawas-lawas 1 menit aja. 1 menit 2 menit aja misalnya. Nang kita ingatkan nikmat Allah aja menimbulkan rasa syukur. Bersemangat kita beribadahin bersemangat lamun timbul rasa syukur. Rasa ngantuk hilang lamun timbul rasa syukur. Ketika kita bangun dapat topik hidayah kita bangun tengah malam. Betul 5 sudah bangun ingat alhamdulillah Allah Ta'ala membangunkan, Allah Ta'ala masih memberi nafas, masih hidup, rezeki banyak. Nah timbul rasa syukur tuh, timbul rasa syukur langsung bahancap aja bangun tuh ambil banyu wudu ya kan.
timbul rasa syukur. Lamun lima bangun tengah malam, anak bapak kami ingat bapak nyakitan, oh ini sudah bapak kami kada ingat lagi, ambil wudu langsung guring aja tuh. Padahal kesempatan kalau bangun malam itu beribadat sekalinya apa? Guring aja ulangnya. Nya kada ingat lo nikmat. Padahal kau kami itu kan nikmat. Kalau pokoknya semuanya nikmat itu ingatakan itu menimbulkan kita cangkal beribadah. Kada malas lagi beribadah. Artinya kada ringkut lagi bangun malam. Kada ringkut lagi bangun subuh. Bangun subuh jam 8. Wirid apanya nih? Anu ngapangannya nih? 2 kunutnya karing. Kasihan kepanasan 2 kunut. Jam 8 harinya panas kalau. Batobat aja batobat. Berhijrah. Jadi 6 hari-hari biar sudah. Ya Allah Ta'ala kada membicarakan cuma masalah nang bahari-bahari itu. Namun kita mau berubah. Ya Allah. Namun kita mau berubah artinya mau bertobat nang bahari-bahari nang kelam-kelam hari itu kada diingatakan lagi oleh Allah. Dihapus mendinnya asal kita mau berubah nang bakas nang tengah nang bangun-bangun balayur-balayurnya kada sembahyang subuh itu biar sudah nang bahari. Wah ini ay pulang basungsung bangunan ibak juga masjid ya basungsung kita bangunan gelambang masjid berapa 500-an lebih orangnya ya Allah. Namun kita bangun subuh berataan ibak masjid ini artinya ingat lo nikmat Allah kita masih kau bernapas lalu berjangkal mengambil wudhu sembahyang subuh pada waktunya turunan ke masjid turunan balanggar itu membuktikan rasa syukur kita lawan Allah. Kadang alhamdulillah itu syukur juga cuma bukti akan rasa syukur itu kayak apa cara membuktikannya bangun lah kasih ambil wudhu turunan 60 kawa kina lemon sudah tua umur 60-an tinggal lebih tambah 60-an 70-an ngalih benar turunnya Allah mana pulang bakayakat turun kasihan kenapa satahok sedin sampat satruk anyar hendak turun samalam ke mana lagi sigar sampat kada kau lagi turun hanyar hendak turun jar Fir'aun bahari aku beriman lawan Tuhannya Musa Tuhannya Harun tapi Fir'aun sudah parak bener lawan mati sudah jar Allah muli aja ini jadi Fir'aun matinya kada bagus mati lamas di dalam ngapangannya tuh laut merah itu kisahnya nih artinya sudah parak bener lawan mati hanyar hendak macam-macam. Ya Allah bulikakan ulun berdunia nih kena aja ulun mati ulun dimatiakan ulun hendak bersedekah ulun hendak berbuat baik ujar Allah kala kada tetap diberi kesempatan tetap kenanya kayak itu juga jadi matiakan masa kali ranai jadi tampulu kita masih sehat tampulu kita masih kawa jadi turuni itu na tempat-tempat kebaikan dituruni kada lawas jua ya Allah zikir turuni itu orang-orang berkumpulan turuni nah jangan meliatakan tarus semuanyaan diliatakan turuni ini 60 kawan nih dah parok mana sudah isya lah kita wal istighalu menimbulkan rasa syukur bisyukri dengan syukur kepada Allah menimbulkan rasa syukur lawan Allah lawan nikmat Allah batinan wa zahiran secara batin dan secara zahir batin menimbulkan rasa syukur lawan Allah zahirnya kita mengucapkan alhamdulillah Allah terus-terusan memberi nikmat lawan kita batinnya kita gunakan nikmat nang Allah beri lawan kita itu kita gunakan untuk berbuat kebaikan syukur ngarannya zahir batin
kama yuhibbuhu, sebagaimana mencintai ia akan dia. Jadi lamun kita tuh kawa syukur sudah di hati, itu tanda tuh Allah senang lawan kita, tanda ciri Allah suka cinta lawan kita. Itu diantaranya banyak. Kalau cirinya, ciri Allah cinta lawan kita nih banyak. Diantaranya ciri Allah cinta lawan kita ada rasa syukur di dalam hati. Mensyukuri nikmat yang sudah Allah beri lawan kita, itu tanda Allah cinta lawan hambanya. Wa yardahu, dan meridai Allah akan dia. Tujuan hidup kita, mulai kita lagi anum sampai tuha gina, tujuan hidup adalah mencari keridhaan Allah. Banyak bang jalannya mencari keridhaan Allah, banyak caranya ya Allah. Diantaranya mendapatkan ridho dari mama abah. Ridho abah, ridho mama, itu tanda Allah ridho lawan kita. Itu caranya. Diantaranya lagi Allah ridho lawan hambanya, di dalam hati hamba itu ada rasa syukur. Nih, kawa menimbulkan rasa syukur di dalam hati, itu tanda Allah cinta lawan hamba itu, tanda Allah ridho lawan hamba itu. Tandanya nih, kawa menimbulkan rasa syukur di hati. Limbah itu pulang digunakan nikmat yang diberi Allah itu secara zahir, secara batin, menimbulkan rasa syukur. Nah ianya dulu, itu ciri Allah cinta lawan seseorang tadi. Allah memberikan rasa syukur, membuati rasa syukur di hati kita. Kemudian Allah ridha lawan kita pulang. Apalagi lamun Allah cinta lawan kita nang kita cari. Lamun Allah ridha lawan kita, apa nang kita cari lagi? Surga gin kalah ya Allah. Lamun Allah tu ridha lawan kita, cinta lawan kita, surga gin kalah, bidadari gin kalah. Allah ridha sudah. Mungkin kita nang kita cari itu di dunia, hidup di dunia ni kayak apa aja keadaan kita, nang kita cari Allah cinta lawan kita, Allah ridha lawan kita. Kayak apa tadi laksa kira Allah cinta lawan ridha lawan kita, timbulkan rasa syukur di hati. Kayak apa caranya? Ingat nikmat yang sudah Allah beri lawan kita. Kemudian nikmat yang sudah beri itu kita syukuri, kita gunakan sebagaimana yang disuruh oleh Allah. Kadang yang ditaruhi aja tuh nikmat itu kita gunakan kesan bababari, banapakah, basumbang-sumbang ke manakah, itu kalau itu tanda syukur lawan Allah ngarannya. Wayam bagi, dan sugianya pulang. Sugianya itu di bawah pada wajib lah ya, di atas pada sunat. Sugianya masa orang bahari lah sugianya. Masa bawah ini sugian nur lah. Anta tafakkara, bahwa engkau memikirkan belum objek tafakur nih. Dia banyak benar cara tafakur gini nih. Bahwa engkau merenungkan di dalam hati engkau fi ihatati ilmillahi bika, fi ihatati, pada meliputinya ilmu Allah, pengetahuan Allah dengan engkau. Kan kita wajib belum percaya Allah bersifat ilmu, Allah bersifat ilmu tahu tarus. Ilmu Allah meliputi segala sesuatu, dan ada yang terhalang dari ilmu Allah, semuanyaan ketahuan Allah. Di dalam hati kita yakin Allah bersifat ilmu, mengetahui lawan keadaan kita nih. Kita ingatakan di hati Allah senantiasa melihat kita, Allah senantiasa mengetahui kita, baik dalam keadaan kita seorangan atau dalam keadaan kita berada di dalam orang banyak. Bahkan lintasan geritik hati kita pun Allah sudah tahu. Mengatakan tahu Allah bersifat ilmu tadi, maka ilmu Allah sempurna ya Allah. Maha suci Allah daripada jahil. Nang jahil ya kita lah ya Allah. Allah Ta'ala bersifat ilmu sempurna. Ulang ilmu Allah, mengatakan Allah senantiasa, ilmu Allah senantiasa tahu lawan keadaan kita. Itu menimbulkan kita buahnya malu lawan Allah. Supan, menimbulkan sifat haya. Al-haya'u minal iman. Haya itu termasuk iman. Orang beriman itu mesti ada haya di hatinya.
menimbulkan sifat haya, malu lah, supan bener. Lamun kita bagawi nang kada patut kelihatan maka Allah melihat. Sedangkan Allah nyuruh kita, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah menciptakan kita nih, tujuan Allah sekira kita beribadah menyembah lawan Allah. Sekalinya kita berpaling dari Allah, maksiat lawan Allah, pemasupannya. Itulah lamun hati kita sadar. Lamun hati kita sadar, Allah senantiasa mengetahui. Timbul rasa haya supannya, timbul rasa haya iya nang kada mau kada jadi memperbuat timbul astagfirullah astagfirullah. Untung dapat topik hidayah kada jadi menggawi, menimbulkan sifat haya itu ngarannya. Dengan sebab apa tadi, di hatinya sifat ilmu Allah Ta'ala menguasai sudah. Kan kita mengaji tauhid itu kalau sebab tinggi-tinggi cuma tertanam bujur-bujur di hati ya Allah nang sifat 20 nih. Tertanam bujur-bujur di hati kita nang sifat 20 nang wajib mustahil harus gitu nih. Tertanam bujur-bujur. Insyaallah kau aja menjadi benteng di dalam diri kita. Jadi perkuat nyata kuati tauhid lain. Tauhid sifat 20, belajar sifat 20, biar rancak aja sudah belajar diulang-ulangi, nyasar baulang sekali ulangi, bertambah kena keyakinan, ulangi pulang, bertambah pulang keyakinan di hati tentang wujudnya Allah, tentang kidamnya Allah, baqanya Allah dan sebagainya. Nah, bertambah-tambah tuh nyelamun sekadar tahu aja ya Allah, belajar di sekolah sudah tahu aja Allah wajib sifat wujud, wajib Allah bersifat wujud sudah tahu aja, cuma pinandu orang bujur-bujur lawan wujudnya Allah sudah. Nah kita nang perlu kita dalami itu. Kada kawaju kita mendalami seorang kalau binata salah, harus dibantu bimbingan oleh guru-guru nang mengetahui masalah wujudnya Allah gitu nah. Mun bahapal kena seorang aja memahami kalau binata paling orang tak kahiga. Arona kena atal bahaya. Mun kesalahan masalah fikih itu hanya sekadar dirandam, sekadar dosanya di neraka itu lah. Namun tak salah masalah tauhid, sasat misalnya tauhidnya itu dirandam salawasan abadan abadan khalidina fiha abada, salawasan di dalam dan neraka. Kenapa? Tak salah tak sasat di bidang tauhid. Jadi perlu kita memantapi tauhid kita, sengkira di hati kita ingat selalu Allah senantiasa melihat lawan kita, Allah senantiasa mendengar lawan kita, Allah senantiasa memandang lawan kita, Allah senantiasa mengetahui gerak-gerik kita, gerak lawan diam kita, senantiasa diketahui Allah, diitihi oleh Allah pulang. Mengatakan sembunyian gitu nah, merenungkan sembunyian itu menimbulkan sifat haya di dalam hati, supan kerja begawi nang maksiat nang melanggar perintah dari Allah Subhanahu wa taala. Nah kira-kira gitu aja dulu, sudah isya adanya lah. Melanggar isya gina, ya Allah. Melanggar waktu. Sekalipun isya masih panjang aja ya Allah, cuma terlanggar waktu. Bubuhan tukang aja gin ketika orang bang ampihan mulainya begawi. Tukang ratan manggara gaji, ada orang adzan ampihan ujar tukang. Kenapa? Kalau tegara gaji orang bang itu lah. Apalagi kita lah kita ampihan sudah adzan sudah. Kemudian yang akan datang fikih pulang lah. Fikih pulang akan datang kita fikih. Kamis akan datang insyaallah apa ngaranya Fathul Muin mudah-mudahan kumpulan kita pada malam ini senantiasa mendapatkan ridha dan taufik, inayah dan hidayah dari Allah Ta'ala, sehingga kita senantiasa di hati kita senantiasa rajin untuk melaksanakan perintah Allah dan menjauhi sejauh-jauhnya apa yang dilarang oleh Allah Ta'ala. Dan mudah-mudahan ketika sifat taqwa yang ada di dalam hati kita itu sudah berada di puncaknya, kita mudah-mudahan diambil oleh malaikat Azrail itu kalau
Siap artinya itu kita nih. Malaikat Azrail datang, kita sudah siap, ada apa? Sarah aja no diambil nggak sarah aja. Ujar Azrail, aku datang untuk hilang ikam aja, nah ada apa? Ujar Azrail, aku datang untuk mengambil nyawa ikam. Silahkan siap. Siap sudah. Kenapa? Karena takwa dalam hati kita sudah dalam puncaknya, sudah di atas sama sekali, sudah kita siap ketika Azrail datang menjemput kita, siap kita. Mudahan itu mudah-mudahan akhir umur kita pun dapat menuturkan dua kalimat syahadat asyhadu an la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mudahan kita berataan bahagia di dunia, bahagia di akhirat dengan berkat kita melestarikan atau menolongi agama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya mujibas sa'ilin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wa baraka wasallam. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب العالمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم افتح علينا فتوح العارفين اللهم افتح علينا فتوح العارفين اللهم افتح علينا فتوح العارفين ويفقهنا في الدين ويؤلمنا التأويل ويهدينا إلى سواء السبيل ويفيض على قلوبنا ما أفاض على قلوب عباده الصالحين ويرزقنا العلم والعمل ويرزقنا العلم والعمل ويرزقنا العلم والعمل ويحفظنا من الزيغ والزلل بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك ما شاء الله لا قوة إلا بالله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا